Ci ji̱ Namibia cäŋ in nak kɛ nɛy ti bathdɔɔri ti bɛl 27 ɛ German team kɛ cäŋ kä 28 kä pay 5, ruɔ̱n bathdɔɔri 2025. Cäŋ ɛmɔ ca jɛ tim thok parliament ɛ te kuäär in di̱i̱t ni Netumbo Nandi-Ndaitwah thi̱n. Ɛn kuäär cɛ ji̱ wä jiök i̱ ruacdiɛn kɛ kumɛ German bɛ wä kɛ wä nhiam amäni mi ca nɛy tëë ca näk col. Kɛ kam ruɔ̱n bathdɔɔr 1944 kɛnɛ bathdɔɔr 1948, ca nɛy ti cuali Ɛrɛruni ti bathdɔɔri ti 61 näk, kɛnɛ bathdɔɔri 10 kɛ nɛy ti cuali Nama. Riwdiɛn ca kɛ ba̱ny däär duaar Kalahari kä ca tha̱a̱ŋkiɛn bar. Ca jɛ lat ɛn ɣöö pɛkɛ ca näk kä Ɛrɛruni ɛ 8 wi̱i̱ kä 100, kä Namani ɛ 50 wi̱i̱ kä 100 kɛ rɛy runi da̱ŋ ŋuan. Ca jɛ mat thi̱n bä ɛn ɣöö nɛy tëë ci yiëëkiɛn bath ca tha̱a̱ŋkiɛn cɔwkiɛn naŋ kä German kɛ duɔ̱ɔ̱p tha̱a̱nyä kä ca kɛ tɔ̱w ɛ mɔk ta̱a̱p te di̱t kɛ kui̱ wal. Duŋni ɣöö kɛ ruɔ̱n bathdɔɔri 2011 ɛ wä kä ruɔ̱n bathdɔɔri 2018 ca tha̱a̱ŋkiɛn luɔ̱c jɔk. Kɛ ɣöö nɔ, German cɛ Namibia ka̱m yio̱w ti bapdɔɔr 1 euro ɛ la nyin tho̱ŋä kɛ kui̱ näkädiɛn piny kɛ naath kɛ gua̱a̱th i̱ wal. Duŋni ɣöö yio̱w ɛ tɔ̱ guɛc kɛ nikɛ a la ti lat kɛ nikɛ ruac tho̱ŋä. Ram in cuŋ kɛ kui̱ German kä Namibia ni Thorsten Hetter cɛ jɛ lar i̱ German ŋäcɛ cuɔ̱c ji̱ Namibia kɛ gua̱a̱th i̱ wal kä lotdɛ rɔ kɛ ti̱em. Kɛ guutdɛ, dieel Namibia ci kɛn lat ɛn ɣöö German a ŋäthɛ i̱ cɛ naath na̱k piny kä a marɔ rɛy ruac kä ɛ tho̱ŋ ŋunɛ. Babur Duaŋ, Nuer Global Network.